Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh zeiz lungh zeiz ndau, ninh zeiz cuotv nyungc-nyungc ga'naaiv, zeiz mienh maaiz Ziouv nyei fangx-nzengc. Weic naaiv Ziouv hnamv haic baamh mienh, zuiz bun mbuo caux Ziouv mbiaec njiec, weic zuiz mbuo dauh dauh zuqc daic. Tin-Hungh cingx bun ninh nyei Dorn, Yesu, daaih njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, haih lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc, kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv, maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc maaih zaih, longc zuiz-nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx Yesu za'gengh longx haic, Yesu bun mbuo maaih lamh kaux. Ninh laengz gorngv ninh maiv guangc mbuo, oix dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh aac, haih lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc, kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Ndie nyungc-nyungc maaih lauh jiex nzengc, mba'hnoi nyei jauv maaih lauh zungv hmuangx, kungx Ziouv nyei waac yietc liuz yiem hnangv, kungx Ziouv nyei hnamv maiv haih goiv yienc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn Singx Lingh. Tin-Hungh Singx Diex zeiz lungh zeiz ndau, zeiz mangc buatc nyei, mangc maiv buatc nyei. Ninh zeiz baamh mienh caux ninh jiu tong. Baamh mienh zoux zuiz dorng cing-nzengc Ziouv. Mbuo sienx Tin-Hungh Singx Dorn Yesu, yiem tin-dorngh daaih benx dauh baamh mienh, buangh nzengc Tin-Hungh, buangh nzengc baamh mienh, weic njoux yaac zuoqc yietc zungv zuiz-mienh. mingh daaih liuz aengx nangh daaih. Tin-Hungh Diex Dorn, Singx Lingh se nduqc dauh Ziouv. Oix zuqc longc hnyouv longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc taaih Ziouv fu-sux ninh hnangv, zunc dingc hnyouv sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Lingh se dongh ninh yiem Diex Dorn njiec daaih yiem hnyouv. Ninh bun zingh nyeic bun maaih ziangh maengc. Mbuo mauv nyei dorngx ninh bun qaqv hec. Singx Lingh bun hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Tin-Hungh Diex Dorn, Singx Lingh se nduqc dauh Ziouv. Oix zuqc longc hnyouv longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc taaih Ziouv fu-sux ninh hnangv, zunc dingc hnyouv sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Ceng mbuo nyei Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh, weic mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei fuqv. Mbuo kaux Giduc Yesu zuov mbuo, duqv ninh korv-lienh duqv maaih baengh orn. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh hnamv yietc liuz. Ziouv zanc-zanc ziepc zuoqv hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv, dongh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh, laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx, hnamv maaih mueiz jiex, hnamv maaih ceng-hlo, hnamv maaih zoux maux, hnamv maaih sienx fim, hnamv zuqc ziec leiz maaih qiex jiez siev, hnamv simv nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz, hnamv diex duqv kouv maaih noic maaih qaqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh, hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih nzengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Yesu daaih zipv zien hnamv, maaih yietc nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Yie mbuo zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv weic Ziouv za'gengh biux mengh meih zien hnamv bun taux yie mbuo. Ziouv bun Yesu douz benx dauh baamh mienh daaih, daaih naaiv lungh ndiev lauh haic ziangh hoc. Ziouv meih biux mengh meih zien kuv fienx se Tin-Hungh hnamv maaih lungh ndiev mienh, cingx zorqv meih ganh nyei Dorn Yesu bun yie mbuo haaix dauh sienx kaux meih, mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv gengh zien kuv fienx. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih orn-lorqc nyei, maaih njien-youh nyei, daaih fu-sux meih ndorm juangc jienv yiem naaiv, yaac fih hnangv nyei yiem ziex norm laatv, ziex norm deic-bung. Yie mbuo a'hneiv haic laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih juangc jienv fu-sux meih ndorm. Za'gengh yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Giduc jiu-baang nyei gorn-ndoqv dongh Ziouv Yesu ganh hnangv. Loz-hnoi Yesu zeiz maanc muotc, ih jaax ninh liepc jiu-baang, yiem baamh gen benx dauh baamh mienh. Ih zanc ninh ceix jiu-baang, longc ninh nyei nziaamv zuov jiu-baang, weic jiu-baang ninh nyunc daaih. Njoux Ziouv ginv fingx-fingx mienh daaih benx ninh nyei singx jiu-baang. Ninh mbuo za'gengh ganh nyungc haic, yaac zoux norm singx jiu-baang. Juangc jienv ceng nduqc norm singx mbuoqc, Yesu nyei mbuoqc jaaix haic. Ninh benx jiu-baang nyei lingh deic, naaic dauh ziangh jienv nyei Ziouv. Giduc longc ninh nyei nziaamv weic zuoqv mbuo zuiz-mienh nzuonx, zungv maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux cuotv liuz Yesu Giduc. Saadaan oix mietc nzengc jiu-baang, ziouc zanc-zanc daaih mborqv jaax. Ninh yaac maiv haih hingh jiu-baang weic Yesu bun nyei jaax. Jiu-baang haih mborqv duqv domh jaax, maiv lauh gengh mborqv duqv hingh. Ziouv Yesu za'gengh aengx daaih bun mbuo yietc liuz baengh orn. Giduc longc ninh nyei nziaamv weic zuoqv mbuo zuiz-mienh nzuonx, zungv maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux cuotv liuz Yesu Giduc. Giduc longc ninh nyei nziaamv weic zuoqv mbuo zuiz-mienh nzuonx, zungv maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux cuotv liuz Yesu Giduc. Yietc norm sin mbuo jiu-baang mouz deic, mbuo jiu-baang nyei mouz deic fai gorngv taux mbuo jiu-baang mouz deic naaic benx mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Mouz wuov laanh mienh gapv zunv daaih oc, benx yietc guanh mienh, benx jiu-baang nyei mienh oc, mbuo nyei mouz deic yaac fih hnangv nyei. Weic naaic hnangv nor jienv nyei, se gorngv mbuo mangc taux yiem mbuo nyei jiu-baang nor, nzunc nzunc maaih deix yiem gau naaiv mbuo mv mangc oc, yiem nqa'haav nqaang mbuo nyei jiu-baang mouz deic naaic, Janx nyei waac gorngv to know, to love and to follow God oc. Se gorngv mbuo mangc wuov njongc mbuo buatc fih hnangv nyei oc, weic hiuv oc, weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh. Mbuo mangc taux naaic, haaix norm dorngx mbuo yaac buatc taux, yiem naaiv zeiv mbuo yaac mangc taux, ih zanc yiem wuov njongc oc, mbuo bieqc daaih mbuo yaac mangc taux naaic mbuo nyei maengc nyei mouz deic aqv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc mouz deic yiem naaiv baamh gen zoux haaix nyungc oc, weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, weic bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, leiz bun mbuo haih ei jienv gan jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaic jienv nyei bun mbuo maengc naaic hnangv nor oc. Liuz Ging-Sou naaiv ninh mengh nqoi yiem naaiv nor oc. Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv jiu-baang naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh oc, duqv Tin-Hungh heuc cuotv daaih lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, zinh ndaangc mbuo zaangc zienh zaangc mienv oc, yiem hmuangx nyei dorngx, Tin-Hungh heuc mbuo yiem hmuangx nyei dorngx cuotv daaih, duqv Yesu ginv daaih oc, duqv yiem hmuangx nyei dorngx bieqc daaih yiem njang nyei dorngx, duqv juangc jienv buoqc zaangc fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv yiem Ko^lin^to Sou oc, mbuo buatc da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang wuov 27 yiemc gorngv nor, jiu-baang naaic mbuo yaac zuqc mengh baeqc gorngv jiu-baang nyei qaqv naaic yiem Yesu daaih. Matv^tai Sou 16 zaang oc, 18 yiemc taux 19 yiemc, Tin-Hungh ganh liepc jiu-baang, jiu-baang nyei qaqv yiem Tin-Hungh daaih. Mv daan hnangv, jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic yiem Yesu. Hnangv mbuo hoqc taux nor, ceix wuonv gorn-ndoqv yiem Yesu, mbuo buatc taux Matv^tai Sou naaic mbuo buatc taux mengh nyei. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux yiem Bide Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc gorngv taux jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic zuqc yiem Yesu. Jiu-baang se zoux Giduc nyei sin oc. Yesu Giduc se zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Maaih leiz gorngv sin naaic zuqc muangx m'nqorngv. Naaic hnangv nor mbuo buatc E^fe^so Sou da'yietv zaang 22 yiemc gorngv taux naaic fih hnangv nyei. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 18 yiemc gorngv fih hnangv nyei. Jiu-baang naaic se hnangv sin nor, ninh dorh daaih beiv taux hnangv mbuo nyei sin nor. Jiu-baang naaic hnangv mbuo sin nor. Liuz sin naaic mbuo buatc nyungc-nyungc zoux naaic dongh diuc hnyouv oc. Mbuo buatc taux da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic hnangv nor. Yietc norm sin oc, mbuo nyei sin naaic dongh diuc hnyouv nyei. Ziangh norm sin naaic nyungc-nyungc sin maaih nyungc nyei gong zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gapv zunv naaic mbuo benx norm sin oc. Mouz laanh mienh dongh diuc hnyouv maaih nyungc gong zoux yiem wuov sin. Naaiv naaic hnangv nor yaac jiu-baang naaic se hnangv siang-mbuangz. Ging-Sou ninh gorngv oc, jiu-baang mv daaih gorngv hnangv sin, mv baac jiu-baang hnangv siang-mbuangz. Siang-mbuangz naaic mienh gorngv ziangh liuz zuov jienv wuov norm hnyangx naaic zoux cing-nzengc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Yesu oc, ninh daaih daic weic mbuo. Ninh nangh daaih benx kuv fienx. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zipv liuz Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, zipv wuov norm ziangh hoc oc, Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo hnyouv hnangv njiec dingc nor. E^fe^so Sou ninh gorngv oc, hnangv mbuo njiec dingc nor, mbuo zuov jienv Yesu oc, ninh mv lauh aengx daaih dorh mbuo. Nor mbuo zuov nyei ziangh hoc naaic mbuo zoux cing-nzengc hnangv siang-mbuangz nor. Mbuo buatc taux Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'juov yiemc gorngv taux naaic hnangv nor. Ging-Sou mengh nyei gorngv Yesu naaic ninh ganh liepc jiu-baang. Naaiv naaic mbuo mengh nyei, mbuo mv haih gorngv mbuo haih liepc fai zoux haaix nyungc oc. Mv baac Yesu ninh paaiv gong oc, bun ninh nyei mienh yiem naaiv jiu-baang nor, hnangv mbuo nyei sin nor, yietc nyungc sin maaih nyungc gong zoux. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv naaiv hnangv naaic, se gorngv mbuo bieqc hnyouv mengh taux mbuo ganh, taux mbuo nyei sin nyei jauv oc, caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor, dorh sin daaih beiv taux jiu-baang nor, se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux mbuo nyei sin nor, mbuo gauh haih goux mbuo nyei sin nyei jauv. Fih hnangv yaac se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux jiu-baang oc, Tin-Hungh nyei sin nor, mbuo yaac bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nor, mbuo gauh haih zoux duqv horpc ninh, gauh haih ziangh duqv horpc ninh oc. Mv daaih hnangv mbuo gauh haih, mv daaih gauh haih benx kuv jiu-baang mienh yiem naaiv jiu-baang naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh mengh oc, jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh, jiu-baang naaic mv zeiz dorngx. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx oc. Jiu-baang nyei mienh naaic oix zuqc ziangh doix-diuc Ziouv nyei waac oc. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei taux naaic, weic haaix diuc mbuo maaih jiu-baang naaic, jienv gorx mbuo mouz laanh mienh daaih naaiv mienh oix zuqc haih dau. Mbuo mingh norm jiu-baang caux haaix nyungc, mbuo maaih caux haaix nyungc maaih jiu-baang oc. Mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic haaix nyungc oc. Ging-Sou mv gorngv gorngv mbuo gapv zunv naaic mbuo zuqc nor zoux oc. Mv baac Ging-Sou naaic ninh mengh nyei maaih pou-tong nyei waac njaaux taux mbuo gorngv, se gorngv mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc naaic, Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo buatc Yesu paaiv nyei sai-gorx biux mengh gorngv jiu-baang naaic oix zuqc maaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 46 yiemc oc, ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv zaangc Tin-Hungh oc, liuz buoqc zaangc Tin-Hungh, mv daan hnangv juangc jienv maeqv njuov. Jiu-baang naaic mbuo buatc juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv nyanc singx hnaangx. Mbuo buatc sai-gorx mbuo gapv zunv jiu tong, gapv zunv hoqc Ging-Sou, nyanc liuz singx hnaangx nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo daux gaux yiem Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 42 oc. Mv daan hnangv, ninh mbuo gapv zunv daaih, gapv zunv daaih muangx Gong-Zoh mbuo njaaux ninh mbuo. Jiu-baang naaiv yaac zuqc maaih qangx hoqc Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo buatc sai-gorx mbuo zoux nyei gong yaac mbuo buatc taux sai-gorx mbuo mingh zunh kuv fienx, ei jienv Yesu paaiv nyei waac, sai-gorx mbuo hiuv duqv gorngv oc, cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox, a'jang mbuo baaux nzung oc, yiem haaix ndau daaih oc. Yiem Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo weic zuqc kaux duqv njoux. Cuotv liuz Yesu norm mbuox, mv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Weic naaiv oc, zoux sai-gorx nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux yiem Matv^tai Sou Tin-Hungh paaiv ninh mbuo oc, yiem Matv^tai Sou 28 zaang 19 mingh taux 20 ninh gorngv, mengh nyei gorngv taux Yesu paaiv nyei gong oc. Ninh gorngv hiuv duqv jiu-baang nyei eix leiz liuz nor oc, mbuo hiuv duqv jiu-baang eix leiz nor, mbuo oix juangc jienv mangc gaax jiu-baang nyei mouz deic. A'jang yie gorngv deix zungv jiez gorn nyei waac bun mbuo mangc taux jiu-baang wuov joux waac nyei eix leiz hnangv. Liuz nor mbuo juangc jienv hoqc taux jiu-baang nyei mouz deic oc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor juangc jienv koi mingh wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc mingh taux 27 yiemc oc. Ih hnoi yie hoc dauh yie gorngv taux gorngv one body, all purpose, yietc norm sin mbuo nyei mouz deic oc. Yietc norm sin mbuo nyei mouz deic ih hnoi naaiv hnangv nor, Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc mingh taux 27 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi jienv oc, liuz yie doqc mbuo mangc jienv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Giduc se hnangv yietc norm sin, maaih ziex nyungc gapv jienv. Maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, kungx benx yietc norm sin hnangv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh jiex leiz benx yietc norm sin. Yietc zungv yaac duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh hopv. Sin maiv zeiz maaih nduqc nyungc hnangv, maaih ziex nyungc gapv jienv. Se gorngv zaux gorngv, Yie maiv zeiz buoz, yie ziouc maiv zeiz zoux sin nyei yietc nyungc. Naaiv maiv zeiz bun zaux maiv zoux sin nyei yietc nyungc. Se gorngv m'normh gorngv, Yie maiv zeiz m'zing, yie ziouc maiv zeiz sin nyei yietc nyungc. Naaiv maiv zeiz bun m'normh maiv zoux sin nyei yietc nyungc. Se gorngv ziangh sin kungx zoux m'zing hnangv, hnangv haaix nor haih muangx duqv haiz? Se gorngv kungx zoux m'normh hnangv, hnangv haaix nor haih homv nziaaux? Mv baac Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix bun sin zaangc yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei dorngx yiem. Se gorngv sin nyei yietc zungv kungx nduqc nyungc hnangv, naaiv maiv maaih benx sin aqv. 20 yiemc ninh gorngv, mv baac sin za'gengh maaih ziex nyungc gapv jienv cingx daaih haih benx yietc norm sin. Weic naaiv m'zing maiv haih mbuox buoz, Yie maiv qiemx zuqc meih. M'nqorngv yaac maiv haih mbuox zaux, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. Mv baac maiv zeiz hnangv naaic. Buatc sin nyei haaix nyungc mau jiex, wuov nyungc mbuo gauh qiemx longc jiex. Mbuo hnamv daaih sin nyei haaix nyungc gauh maiv taaih nyei, dongh wuov nyungc mbuo gauh oix zuqc taaih. Maiv benx mangc nyei dorngx gauh oix zuqc jiem-guaan longx. Nzueic nyei dorngx maiv qiemx zuqc zorng, mv baac Tin-Hungh gapv sin zaangc daaih bun maiv taaih nyei dorngx corc gauh oix zuqc taaih. Hnangv naaic sin cingx daaih maiv lamh nzaeng. Sin nyei nyungc-nyungc meih goux yie, yie goux meih fih hnangv nyei. Se gorngv sin nyei yietc nyungc zuqc mun, ziangh sin caux jienv zuqc mun nzengc. Se gorngv sin nyei yietc nyungc duqv mienh taaih, ziangh sin ziouc caux jienv njien-youh nzengc. Meih mbuo se Giduc nyei sin. Meih mbuo dauh dauh yaac zoux sin nyei yietc nyungc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo zueiz jienv naaiv mienh, meih waac gengh mengh gorx yie mbuo mouz laanh mienh zoux meih nyei sin. Zaangc Diex, zoux yietc nyungc yiem sin. Meih zoux yie mbuo nyei m'nqorngv. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh haic yie mbuo maaih buonc hnangv nor. Nyungc-nyungc laanh laanh mienh yiem naaiv jiu-baang naaic jienv. Laanh laanh mienh yiem naaiv jiu-baang ninh mbuo maaih ninh mbuo mouz deic, maaih ninh mbuo gong oix zuqc zoux. Maaih ziex dauh ninh mbuo zoux nyei mienh mangc mv buatc. Hnangv gu'nyuoz yie mbuo sin gu'nyuoz hnyouv nor, maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux nyei sic gu'nyuoz hnyouv jienv nyei dorngx zungv mienh mangc mv buatc. Maaih ziex dauh ninh mbuo yiem biauv zanc-zanc daux gaux weic jiu-baang mienh. Yie mbuo zungv mv hiuv duqv taux. Mv baac nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei weic bun sin haih wangc siangx, weic bun jiu-baang haih wangc siangx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv zoux bieiv zoux m'nqorngv dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih ceix yie mbuo nyei maengc, ceix yie mbuo jiu-baang ei jienv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, bun jiu-baang mienh mouz laanh mienh bieqc hnyouv taux ninh mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Zaangc Diex, mv daan hnangv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo maengc mouz deic, ninh mbuo yaac hiuv duqv jiu-baang nyei mouz deic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei oc, mbuo benx Giduc nyei sin. Mbuo benx Giduc nyei sin oc, jiu-baang naaic benx Giduc nyei sin. Meih mbuo laanh laanh zoux sin nyei nyungc, dorh sin daaih beiv taux jiu-baang oc. Mbuo laanh laanh mienh se benx nyungc yiem yietc norm sin. Naaiv gengh jienv oc, mbuo buatc dongh diuc hnyouv oc, mbuo buatc dongh diuc hnyouv nyei kuv nyungc zeiv oc, yiem sin. Sin naaic ninh mv nzaeng dorngx oc, mbuo buatc gengh jienv gorngv fungc aqv. Ninh mv nzaeng dorngx, yietc nyungc sin maaih nyungc sin ganh nyei gong. Naaiv gengh jienv haic bun mbuo mangc taux tengx jienv. Mbuo buatc taux sin hnangv yie gorngv jiex daaih yie gauh mengh baeqc jiex nyei zaux mun wuov mbuo buatc oc. Nyei zaux mun daaih ziangh sin tengx jienv diev, ziangh sin tengx jienv ziex nyungc. Sorng mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei oc, mbuo nyei jiu-baang yaac daaih hnangv nor nyei. Mbuo buatc dongh diuc hnyouv naaic benx yiem sin naaic benx gengh kuv nyungc zeiv oc. Sin naaic nyungc-nyungc maaih nyungc nyei gong zoux, nyungc-nyungc weic tengx bun norm sin wangc siangx. Sin naaic ninh mv nzaeng dorngx, ninh goux jienv nyungc-nyungc goux jienv nyei. Yietc nyungc maaih nyungc gong zoux ninh mv nzauh taux, m'normh naaic mv nzauh taux gorngv m'zing zoux nyei gong, weic zuqc ninh hiuv duqv m'zing ganh zoux m'zing nyei gong mi'aqv. Naaic yietc nyungc maaih nyungc gong zoux nyei, yiem naaiv jiu-baang yaac daaih zuqc fih hnangv nyei. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv za'gengh jienv gorngv lungh ndiev naaic mbuo buatc maaih camv gorx ziex nyungc oc, bun fangx mangc taux dongh diuc hnyouv nyei jauv. Mv daaih gorngv mbuo nyei sin oc, dorh sin daaih beiv taux lungh ndiev naaic gengh maaih camv gorx daaih beiv taux, sortv jiu-baang naaic hnangv sin nor mbuo mangc duqv cing nor, yie aengx dorh deix diuh nyungc daaih bun mbuo mangc taux gorngv taux dongh diuc hnyouv yiem jiu-baang. Naaic bun mangc taux naaic gorngv lungh ndiev naaic gengh maaih camv gorx fangx mbuo buatc taux dongh diuc hnyouv jauv, horpc fim dongh eix jauv naaic hnangv nor, mbuo buatc nyienz sorngx qaqv naaic oix zuqc benx yietc guanh mienh. Yietc guanh mienh zuqv lui fih hnangv nyei liuz ninh mbuo mv zong zuqc doic. Mbuo buatc taux ninh mbuo horpc fim dongh eix nyei, se gorngv m'guanh mienh hingh nor, yietc zungv hingh nzengc. M'guanh mienh suei nor, yietc zungv suei nzengc. Mv zeiz gorngv maaih yietc dauh hnangv. Naaiv yaac njaaux taux gorngv dongh diuc hnyouv da'haav jangx sin nor, se gorngv maaih norm dorngx mun, yietc zungv mun nzengc. Maaih norm dorngx zuqc taaih, yietc zungv njien-youh nzengc. Mbuo nyei maengc mv baac da'hnangv nor jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv oc. Liuz mv daan hnangv mbuo buatc oc, mv daan gorngv nyienz sorngx qaqv jauv, nyienz nzung nyei jauv, mbuo buatc baaux nzung nyei mienh fih hnangv nyei. Sortv maaih dauh baaux dorngc nor, zoux deix dorngc nzengc mi'aqv. Yietc zungv zuqc daaih zungv nzengc benx yietc guanh nyungc-nyungc nyei. Mbuo buatc mv daan gorngv ninh mbuo nyienz nzung yietc guanh nzung fai baaux nzung nyei mienh fai oc, zuqc fih hnangv nzengc. Mbuo buatc taux yietc zungv oix zuqc dongh dangh baaux, horpc fim dongh eix nyei. Mv daan gorngv ninh mbuo nyienz nzung fai ninh mbuo baaux nzung fai oix zuqc fih hnangv nzengc. Dorngc naaic mv zeiz dauh yietc zungv nzengc mi'aqv. Zuqc naaic mv zeiz dauh yietc zungv nzengc mi'aqv. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, mbuo zoux nyei gong naaic gengh jienv haic. Weic naaiv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic zuqc bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Mv zeiz gorngv mbuo ganh zoux deix ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei, mbuo gengh zoux daaih nyungc-nyungc hnangv nor. Sortv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Mbuo buatc nyei, yie mv hiuv duqv mbuo mv baac hnangv mbuo longc hlaang nor, ih zanc ninh mbuo maaih nyungc hlaang ninh mbuo gitv daaih wuov, mbuo buatc oc, buo diuh hlaang gitv jienv oc. Mbuo longc hlaang nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei, sortv yietc diuh ganh hlaang nor yietc a'hneiv mv wuonv oc, mbuo tor ga'naaiv dangx mi'aqv zoux haaix nyungc baac, mv baac ninh mbuo zorqv camv diuh hlaang nyei daaih gitv jienv doic oc. Liuz ninh mbuo mv daan gorngv gitv hnangv, ninh mbuo njangx jienv doic. Ninh mbuo njunc jienv doic nor mbuo buatc oc, niouv jienv doic oc, nor gengh benx gengh gauh wuonv. Mv gunv hlaang faix gorngv mv baac haih tor duqv cie cuotv. Naaiv gengh wuonv gorngv nyei, mv baac se gorngv meih ganh nduqc diuh hlaang hnangv oc, mv borqv diuh diuh, mv njangx jienv diuh diuh nor gengh yaac mv wuonv. Mbuo jiu-baang yaac hnangv nor. M'dangv mbuo nyei buoz-ndoqv nor wuov, mbuo buatc nyei. Mbuo buoz-ndoqv nor maaih 10 norm nor. Sortv ninh tengx jienv doic nor haaix nyungc sung gorx, mbuo hiuv duqv nor mbuo nzuonx mingh oc, ih hnoi mbuo nzuonx mingh mv duqv longc mbuo yietc bung mbuo buoz oc, maaih biaa norm buoz-ndoqv hnangv mbuo zoux gaax gong maaih ndaaih haaix aqv. Camv gorngv mbuo zungv zieqv duqv nyei, mbuo maaih jienv 10 norm buoz-ndoqv tengx jienv zoux gong naaic. Maaih deix naaic mbu'ndongx dorn yaac aqv mv henv, mv baac maaih jienv mbu'ndongx dorn tengx duqv ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Sortv mbuo mangc gaax mbuo longc yietc bung buoz nzuonx mingh oc, mbuo seix mangc nor, yietc nyungc mbuo zoux haaix nyungc mv baac longc yietc bung buoz hnangv oc, liemh yienv zungv mv haih nzaaux. Mv baac mbuo mv zieqv duqv gorngv mbuo maaih naaic oix zuqc ndongc haaix jienv. Tin-Hungh zeix daaih naaic bun mbuo nyei sin benx mbuo mangc nyei sic nyungc-nyungc mbuo buatc taux dongh diuc hnyouv yiem jiu-baang. Naaiv hnangv nor nyei, sienx Tin-Hungh mienh naaiv aengx maaih nyungc ganh nyungc oc. Haaix dauh mienh kungx gorngv mingh zorqv, mingh wuov huaav koiv zorqv mbiauz, mingh zorqv, mingh mbatc mbiauz, mingh zorqv jiex korngc, zorqv ging nqoix, zorqv ziex nyungc yiem wuov, mingh wuov bueix lomc ziex nyungc, haaix dauh gorngv mingh wuov zoux oc. Mv baac yie naaic gaax mbuo, mbuo mingh taux mbuo mangc taux yietc nyungc dongh mbuoqc horngh nyei sic nyei fai? Mv nyungc mbuoqc horngh sic naaiv lungh ndiev nor, hlang jiex nyei ndiangx, hlo jiex nyei ndiangx yiem naaiv lungh ndiev naaic, yiem naaic oc, redwood, ndiangx-siqv oc. Ndiangx-siqv naaiv yiem naaiv lungh ndiev hlang jiex nyei ndiangx, horpc zuqc hlang nyei ndiangx naaic nziaaux buonc nor king mi'aqv oc. Mv baac maaih deix mbuo corc mv zaah longx zoux haaix nyungc ga'naaiv nyungc ndiangx naaic nduqc wuov hlang, nduqc wuov hlo, horpc zuqc nor nziaaux buonc nduqc wuov seix yiem wuov koiv-hlen naaic horpc zuqc mbaang mi'aqv, king mi'aqv oc. Mv baac mv king, mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc nyei. Weic zuqc ninh mbuo gorngv mv nyungc ndiangx naaiv ninh mbuo nzungh naaic ganh nyungc haic. Hlang jiex nyei ndiangx, hlo jiex nyei ndiangx yiem lungh ndiev naaic ninh mbuo nzungh ganh nyungc haic. Mv nyungc ndiangx nor, ndiangx-siqv naaiv ninh mbuo gorngv hlo jiex wuov zungh oc, hlang jiex wuov zungh ndiangx naaic, 379 ndorqc. 379 ndorqc mbuo mangc taux, mbuo mienh naaic biaa ndorqc lengh deix hnangv nor hnangv. Mv baac mv diuh ndiangx naaic 379 ndorqc ndongc naaiv oc. Mv baac mv nyungc ndiangx naaic ndongc naaiv hlang mv baac ninh mbuo wuonv gorx, mbuo buatc camv gorx mv baac wuonv gorx zoux haaix nyungc oc. Ninh mbuo zaah daaih ninh mbuo gorngv mv nyungc ndiangx naaiv ninh mbuo yietc nyungc naaic ganh nyungc oc. Ninh mbuo wuonv, ninh mbuo henv weic zuqc ninh mbuo hlo naaic hnangv nor. Ninh mbuo nzungh naaic, meih cunx yie, yie cunx meih. Nyungc baav ndiangx naaic ninh mbuo nzungh naaic njiec zaqc ga'ndiev ndau mingh oc. Nziaaux buonc daaih nor, mv maaih mienh tengx ninh mbuo daaih king mi'aqv. Mbuo buatc nyei oc, maaih nyungc baav nzungh naaic, ninh mbuo nzungh naaic yiem jienv gu'nguaaic oc, nziaaux buonc daaih mv njiec ndau buatc king mi'aqv oc. Mv baac nyungc ndiangx-siqv naaic, ninh mbuo hlo jiex nyungc ndiangx, hlang jiex nyungc ndiangx, nyungc ndiev oc, Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo mangc taux. Ninh mbuo nyei nzungh naaic, meih tengx yie baav, yie tengx meih baav, weic zuqc haaix nyungc oc, nziaaux hlo gorx buonc mv baac buatc ninh mbuo mv dongz zoux haaix nyungc oc, weic zuqc meih nyei nzungh tengx yie baav jienv, yie nyei nzungh tengx meih baav jienv meih oc. Mv gunv nziaaux buonc mingh haaix bung mbuo baac mv zuqc nzauh, weic zuqc ninh mbuo nzungh tengx jienv oc. Naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo haih dongh diuc hnyouv oc, weic mbuo benx Giduc nyei sin, hnangv yietc norm sin oc. Sin ganh maaih nyungc juangc jienv zoux, weic mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv oc. Liuz mbuo juangc jienv maaih lamh hnamv yiem Yesu hnangv Ging-Sou gorngv, mbuo juangc dauh Ziouv, juangc dauh Singx Lingh. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, mbuo juangc, mv daan gorngv mbuo juangc hnangv, maaih lamh hnamv yiem Yesu, mbuo maaih juangc dauh Ziouv zaangc, mbuo juangc jienv hopv, juangc jienv, mbuo buatc, mbuo juangc jienv hoqc taux jiu-baang mouz deic ih hnoi. Ih hnoi mouz deic oc, bun mbuo mangc taux naaiv, naaiv benx mbuo maengc nyei mouz deic, mouz laanh mienh nyei maengc nyei mouz deic, weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh nyei za'eix. Ziangh yiem mbuo oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux weic hiuv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, jienv jiex nyei mouz deic naaiv weic mbuo hiuv Tin-Hungh. Maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh oc, sienx Yesu nyei mienh, jiu-baang nyei mienh nyei mouz deic fih hnangv nyei hiuv Tin-Hungh. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh oc, oix bun ninh mbuo hiuv taux Tin-Hungh liuz bun ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh qaqv, hiuv duqv taux liuz weic zuqc hiuv duqv seix mueiz nyungc hiuv. Weic naaiv oc, weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, naaiv Baulo nyei maengc nyei mouz deic, horpc zuqc bun mbuo maengc nyei mouz deic, bun mbuo jiu-baang nyei mouz deic. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv yaac hnangv ninh nor daic. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'10 yiemc. Naaiv yaac horpc zuqc benx mbuo nyei jiu-baang mouz deic, bun mbuo nyei maengc nyei mouz deic, weic bun mbuo oc kungx oix hiuv nduqc nyungc hnangv. Ninh gorngv nduqc nyungc dongh ninh oix hiuv duqv naaic, ninh oix hiuv duqv Yesu Giduc, oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv oc, dongh wuov dorh daic liuz nangh daaih nyei qaqv, yaac hiuv duqv gorngv haaix nor maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv. Mv daan gorngv duqv sienx Tin-Hungh liuz duqv njien-youh duqv orn-lorqc oc, mv baac maaih buonc siouc kouv weic Tin-Hungh, yaac hnangv ninh nor daic. Baulo mbuo buatc taux oc, naaiv naaiv mouz deic naaic hnangv nor nyei. Maiv gaengh sienx nyei mienh ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv taux Tin-Hungh liuz cingx haih sienx. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh weic mbuo ei jienv zoux maaih jiu tong. Mv joux waac naaiv hiuv, mv joux waac naaiv yiem Janx-Gikc nyei waac naaiv heuc ginosko. Ginosko naaiv hiuv wuov joux waac maaih eix leiz gorngv taux gorngv hiuv weic zuqc seix jiex mueiz, hiuv weic zuqc jiu tong, hiuv weic zuqc mbuo duqv taux liuz mi'aqv, duqv buangh liuz aqv. Mv zeiz gorngv hiuv taux hnangv, mv baac hiuv duqv mi'aqv. Mbuo maaih ziex nyungc yiem mbuo maengc naaic mbuo hiuv taux hnangv oc, mv baac mbuo mv hiuv duqv. Haaix nor mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dongh wuov, mv daan gorngv, Orv, yie sienx taux lorqc, dongh mv dauh mienh gorngv taux Tin-Hungh jauv yie sienx taux nyei lorqc. Mv baac mbuo gengh maaih hiuv duqv jiu tong nyei fai oc? Mv zeiz hiuv taux, mv baac hiuv duqv jiu tong nyungc. Hnangv mbuo buangh jiex oc, mbuo nyei maengc duqv buangh jiex Tin-Hungh fai? Yie duqv buangh Ziouv Yesu, mbuo baaux oc, yiem yie nyei maengc. Mbuo baaux taux gorngv mbuo buangh Tin-Hungh yiem meih nyei maengc oc, zeiz nyei hnangv. Mbuo gengh duqv buangh ninh nyei fai? Horpc zuqc nor hnoi-hnoi mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc naaic, mbuo duqv buangh Yesu Giduc, weic zuqc mbuo haiz ninh nyei waac njaaux taux mbuo. Fai gorngv mbuo doqc benx leiz hnangv, fai gorngv mbuo koi mv buonv sou ndau, Tin-Hungh nyei doz bun taux mbuo, mbuo koi haaix zanc mbuo doqc naaic, mbuo duqv buangh Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh buangh. M'daaih hnangv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc nor, mbuo mv zeiz daaih naaiv zoux leiz, mv baac mbuo daaih naaiv buangh Tin-Hungh, mbuo daaih naaiv longc mbuo nzuih ceng Tin-Hungh, longc mbuo maaih zinh benx fongc horc Tin-Hungh, benx buoqc zaangc nyei jauv, mbuo longc mbuo normh daaih ceng Tin-Hungh weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac cuotv mingh oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziangh weic benx buoqc zaangc nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei ganh nyei buonv-deic maengc experience oc, seix jiex oc, mbuo seix jiex, mbuo buangh jiex Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Maaih camv gorngv mbuo gorngv sienx Tin-Hungh, mbuo duqv hnangv nor seix jiex nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv seix jiex Tin-Hungh mueiz, mbuo gengh haiz kuv gorx, mbuo hiuv duqv longx gorx mv fungc aqv. Tin-Hungh mueiz naaic hnangv nor. Naaiv jienv bun mbuo yiem Siang-Ngaengc Waac nyei naaic, Ging-Sou ninh gorngv sienx Yesu nyei mienh naaic hiuv Yesu nyei mienh. Weic naaiv yie gorngv weic hiuv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic benx sienx Yesu nyei mienh oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv mengh yie doqc bun mbuo muangx oc. Yo^han Sou 10 zaang 14 yiemc, Yesu gorngv oc, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh. Yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Naaiv jienv nyei oc. Yesu ninh gorngv ninh hiuv duqv sienx ninh nyei mienh. Sienx ninh nyei mienh yaac hiuv duqv ninh. Dorh mbuo baamh mienh daaih beiv taux ba'gi yungh, dorh Yesu Giduc daaih zoux hnangv goux ba'gi yungh Ziouv. Yesu hiuv duqv ninh nyei sienx ninh nyei mienh. Ninh sienx ninh mienh hiuv duqv Yesu. Hiuv dongh maaih jiu tong oc. Ba'gi yungh naaic mv zeiz gorngv gorx yie wuov lomc gorx haih hiuv duqv, fai gorngv yie wuov mbong hiuv duqv oc. Mv baac caux jienv ba'gi yungh Ziouv se daaih hiuv duqv. Naaiv dongh mv nyungc hiuv oc, hiuv maaih jiu tong. Weic naaiv oc, setv mueiz maaih mienh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih mbuo. Weic zuqc mv maaih mv nyungc hiuv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo nyei mouz deic naaic weic bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Yo^han Sou 17 zaang da'faam yiemc ninh gorngv, Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv, se ninh mbuo hiuv duqv meih. Naaiv gorngv, yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv, dongh bun ninh mbuo hiuv duqv Yesu oc. Nduqc dauh zien Tin-Hungh yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc oc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Naaiv Yesu gorngv nyei waac ninh gorngv, yietc liuz nyei maengc naaiv dongh naaiv, dongh bun ninh mbuo hiuv duqv Zaangc Diex Tin-Hungh. Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh oc. Hiuv duqv meih Zaangc Diex, nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc oc, dongh paaiv daaih wuov dauh. Hiuv Yesu nyei mienh naaic oc, Ging-Sou ninh gorngv hiuv Yesu mienh naaic benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv naaic ninh mengh gorngv bun mbuo oc, weic naaiv mbuo nyei jiu-baang mouz deic mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Mouz laanh mienh mouz deic naaic mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh oc. Da'nyeic nyungc mouz deic oc, bun mbuo hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh oc. Hnamv, maaih jiu tong nyei mienh oc, se daaih haih hnamv. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa daaih, ninh caux ninh mbuo jiu tong, weic bun ninh mbuo haih hiuv duqv haih hnamv oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv wuov dauh mienh aeqv, mbuo mv haih hnamv oc. Aqc duqv bun mbuo hnamv dauh mienh se gorngv mbuo mv hiuv duqv. Se gorngv mbuo hiuv jiu tong oc, maaih jiu tong, mbuo ziouc haih hnamv. Yesu gorngv oc, hnamv ninh nyei mienh ei jienv ninh lingc zoux. Naaiv benx mbiuv bun mbuo nyei maengc oc. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc, haaix dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh ei jienv ninh lingc zoux. Jiu-baang nyei mouz deic naaiv weic hnamv Tin-Hungh. Zinh ndaangc mienh naaic gaax Yesu, haaix diuh lingc jienv jiex? Yesu dau ninh mbuo gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv meih mbuo Tin-Hungh. Maako Sou 12 zaang 30 yiemc. Naaiv jienv jiex diuh lingc oc, mbuo nyei mouz deic nyei maengc hnangv nor. Mv daan gorngv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac hnamv Tin-Hungh oc. Weic zuqc mbuo caux ninh maaih jiu tong liuz, mbuo se daaih haih hnamv ninh. Hnamv ninh nyei maengc naaiv mbiuv yiem mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh. Se gorngv jiu-baang nyei mouz deic se hnamv Tin-Hungh oc, hnamv Tin-Hungh nor, mbuo ziangh laanh mienh oix zuqc sin mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh. Mv zeiz gorngv mbuo nyei nzuih gorngv hnamv hnangv. Hnangv Yesu gorngv, mbuo deix mienh oc, nzuih gorngv yiem fatv nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv leih go oc. Hnangv ninh gorngv Faa^li^si mienh nor. Nor mbuo nyei nzuih, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin aeqv, mbuo nyei nzuih gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo baaux nzung gorngv mbuo hnamv, mbuo nyei maengc mbuo zoux sic daaih bun cing gorngv mbuo hnamv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ziangh sin ziangh laanh mienh hnamv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mbuo haih jaa hnamv Tin-Hungh nyei oc, mbuo nyei maengc hnamv naaic haih jaa nyei. Mbuo haih jaa hnamv Tin-Hungh oc. Mv daan hnangv oc, mbuo ziouc jaa yietc nyungc jienv oc, mbuo haih hnamv Tin-Hungh jaa camv faaux, mbuo se daaih haih jaa liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun mienh. Naaiv naaic hnangv nor. Weic mbuo gorngv mbuo zuqc laanh hnamv laanh oc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo cingx daaih bun cing gorngv mbuo laanh hnamv laanh. Mbuo nyei jiu-baang haih laanh hnamv laanh naaic weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnangv nor nor, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux bun cing gorngv mbuo hnamv oc, mbuo se daaih haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ganh dauh. Weic naaiv mbuo zuqc maaih jaa camv jienv faaux nyei yiem hnamv Tin-Hungh nyei jauv naaic yiem hnangv nor. Se gorngv mienh mv buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem jiu-baang nor, yie loc gorngv oc, mienh lorz hnamv dorngc dorngx yiem naaiv baamh gen nor, ninh mbuo maaih ninh mbuo maengc, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv ninh mbuo maengc oc, ninh mbuo lorz hnamv yiem ziex nyungc dorngx. Maaih deix lorz ziex nyungc in daaih bun ninh mbuo hoic ninh mbuo maengc weic bun ninh mbuo mv ndortv taux ziex nyungc. Maaih deix mingh ziex norm dorngx lorz hnamv. Mv baac se gorngv ninh mbuo lorz mv buatc hnamv yiem jiu-baang oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv jienv haic bun mbuo mangc taux oc. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh liuz zuqc hnamv Tin-Hungh. Zorqv mbuo mv hnamv Tin-Hungh naaic mv haih liouc oc. Mbuo baaux nzung oc, jang mbuo gorngv Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn oc, zeiz hnangv. Zorqv Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn oc, mbuo mv hiuv duqv hnamv nyei gorn, mbuo nor haih hnamv mienh. Mbuo mv ei Tin-Hungh waac naaic, zorqv Tin-Hungh waac gorngv zorqv hnamv mienh nor mbuo ei jienv Tin-Hungh lingc zoux. Hnangv nor mbuo mv ei Tin-Hungh lingc naaic, mbuo nor haih hnamv Tin-Hungh, hnangv nor haih hnamv mienh. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo haih biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv mienh, zorqv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo mingh haaix cingx haih lorz duqv buatc hnamv? Mbuo hnamv daaih. Naaiv jienv nyei oc, ninh mbuo hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv nor hnamv Tin-Hungh, hnangv nor ei Tin-Hungh. Mv baac weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, liuz ninh mbuo buatc taux naaic oc. Yesu gorngv, Yie lingc naaiv hnangv naaiv. Ninh gorngv, Laanh oix zuqc hnamv laanh, hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Ninh gorngv mienh hiuv duqv mbuo zoux Yesu sai-gorx, weic zuqc mbuo maaih laanh hnamv laanh. Sienx Yesu mienh oc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc Yo^han Sou 15 zaang, ninh gorngv jienv mengh gorngv taux deix jauv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, oix zuqc maaih hnamv. Jiez gorn oc, mbuo hnamv Tin-Hungh liuz, yiem mbuo fatv jiex wuov deix oc, Ging-Sou ninh gorngv yiem mbuo fatv jiex deix mbuo hmuangv doic. Orqc, liuz mbuo jiu-baang doic orqc, yietc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac mbuo hnamv ninh mbuo naaic weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Nyungc zeiv orqc, mbuo zoux dorn nyei mienh, mbuo hnamv mbuo domh mienv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo zoux nqox mienh, zoux auv mienh, mbuo hnamv doic, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Tin-Hungh waac gorngv naaic hnamv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Diuh nyungc mbuo zoux cuotv daaih mbiuv gorngv hnamv naaic longx nyei. Hnangv mbuo zoux auv zoux nqox nor, zeiz lorqc meih maaiz biangh bunh longx nyei lorqc, dorh mingh nyanc hnaangx longx nyei lorqc. Mv baac gauh longx jiex naaic mbuo hnamv Tin-Hungh orqc. Zorqv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo gauh haih hnamv doic. Naaiv jiex ninh bun mbuo mangc taux weic hnamv da'faam nyungc orqc, weic ei jienv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh liuz, caux ninh jiu tong liuz orqc, mbuo hnamv Tin-Hungh ei jienv ninh lingc zoux, mbuo hungh heic gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh paaiv mbuo nyei waac. Se gorngv jiu-baang orqc, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo hiuv, mbuo yaac maaih jiu tong caux Tin-Hungh liuz aqv orqc. Liuz mbuo yaac hnamv orqc, hnamv Tin-Hungh, yaac ei jienv orqc, wuov zanc naaic bun mbuo hungh heic gorngv ei jienv ninh lingc. Ninh gorngv, haaix dauh oix gan yie, oix zuqc siev jienv ninh ganh, hnoi-hnoi ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Lugaa Sou 9 zaang 23 yiemc orqc. Mbuo nyei mouz deic hnangv nor, hnoi-hnoi gan jienv Yesu mingh. Naaiv jienv gorngv 1 Yo^han Sou 2 zaang 6 yiemc hnangv naaiv gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu nyei mienh, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu mienh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Meih hnangv nor hiuv duqv gorngv meih Yesu hnangv nor zoux, corc meih mv doqc ninh nyei waac, meih mv doqc taux Yesu nyei maengc orqc, ei jienv Yesu zoux, ei jienv Yesu ziangh naaic, mbuo doqc taux ninh nyei waac liuz, dorh ninh nyei waac daaih yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv orqc, Baulo gorngv mbuox Lomaa Zingh nyei mienh orqc, yiem Lomaa Sou 12 zaang 2 yiemc hnangv naaiv gorngv orqc, baamh mienh zoux sic, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Meih mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh za'eix bun mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc. Mbuo baamh mienh mbuo mv haih yienc mbuo ganh nyei. Naaiv eix leiz njaaux taux hnangv nor, mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac goiv yienc mbuo. Hnangv nor mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo se hiuv duqv Tin-Hungh za'eix bun mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv jiu-baang nyei mouz deix weic hiuv Tin-Hungh, weic hnamv Tin-Hungh, weic ei Tin-Hungh. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, sienx Tin-Hungh mienh naaic zorngv goiv yienc nyei mienh gapv zunv orqc, mbuo buatc ganh nyungc nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh yietc zungv zuiz-mienh gapv zunv orqc, mbuo buatc maaih sic orqc. Weic zuqc nyei zeiz lorqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh yietc zungv zuiz-mienh orqc. Mv baac mv zeiz gorngv yietc zungv zuiz-mienh gapv zunv hnangv. Yietc zungv zuiz-mienh duqv Tin-Hungh goiv yienc nyei mienh daaih gapv zunv orqc. Weic naaiv mbuo se haih maaih horpc fim dongh eix hnangv yietc norm sin. Mv zeiz nor, zorqv yietc zungv zuiz-mienh, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih zuiz-mienh, yietc zungv zuiz-mienh gapv zunv hnangv orqc, mbuo mv bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc orqc. Yietc zungv zuiz-mienh taux daaih nor hnangv nor maaih sic aqv. Mv baac zuiz-mienh duqv Tin-Hungh goiv yienc, duqv Tin-Hungh goiv yienc daaih weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv caux ninh jiu tong, weic mbuo hnamv Tin-Hungh ei jienv ninh lingc zoux, liuz weic mbuo Tin-Hungh paaiv nyei waac mbuo gan jienv ninh, mbuo ei jienv ninh orqc, mv zeiz yietc nzunc hnangv. Mv zeiz gorngv sienx Yesu nor ziangh hoc gan hnangv, mv baac hnoi-hnoi orqc, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc dangh dangh bun Tin-Hungh goiv yienc orqc mbuo nyei maengc. Mbuo yaac mv zuotc dongh baamh gen zoux dongh mv horpc, mv baac bun Tin-Hungh nyei waac goiv yienc orqc. Jiu-baang nyei mouz deic hnangv nor bun mbuo haih gan Ziouv. Haih gan Ziouv, naaiv se benx hnoi-hnoi nyei maengc. Ziangh yiem Tin-Hungh nyei maengc orqc, hnoi-hnoi nyei maengc, yiem ninh nyei nza'hmien nyei maengc. Janx nyei waac gorngv zanc-zanc nyei maengc. Naaiv mbuo buatc mv nyaiv kuv fienx nyei maengc. A'hneiv nyei orqc, mbuo nyei maengc zanc-zanc zunh kuv fienx. Maaih qangx mbuo nyei nzuih yaac duqv zunh kuv fienx. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo nyei maengc orqc zanc-zanc zunh kuv fienx. Maaih qangx orqc, mbuo nyei nzuih yaac duqv zunh kuv fienx. Liuz mienh lorz hnamv nyei dorngx wuov, ninh mbuo yaac buatc taux nyungc maengc, dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo ndaam jienv mbuo ganh ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan jienv Yesu mingh. Jiex daaih mbuo doqc taux yie oix mbuo jangx jienv orqc, dongh mbuo doqc jiez gorn wuov deix Ging-Sou. Jiu-baang orqc se sienx Yesu nyei mienh. Mbuo benx yietc norm sin. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo benx yietc norm sin, mbuo nyei sin zaangc biux mengh dongh diuc hnyouv. Mbuo nyei jiu-baang naaic zuqc hnangv nor nyei, benx dongh diuc hnyouv. Se gorngv meih buatc caux gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv dauh mienh yaac buatc caux gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, wuov dauh buatc caux gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo se daaih haih maaih dongh diuc hnyouv. Zorngv Ging-Sou ndongc naaiv mengh hnangv nor gorngv orqc, mbuo mv doqc taux, mbuo yaac mv mengh baeqc taux, mbuo hnangv haih maaih dongh diuc hnyouv. Mbuo hnangv nor benx norm sin. Mv baac mbuo nyei sin naaic zorngv mbuo dongh diuc hnyouv ei jienv Tin-Hungh waac zoux douc nor mbuo guenx mi'aqv. Mbuo mv zuqc gorngv taux orqc, m'zing naaic mv zuqc gorngv taux m'zing ndopv, mv zuqc gorngv orqc, meih goux nyei m'zing oc. M'zing mv zuqc mbuox m'zing ndopv hnangv nor. Mbuo buatc haaix nyungc daaih fatv deix njapc deix nor, mbuo nyei m'zing ndopv nqopv njiec mi'aqv, tengx jienv mbuo. Mbuo nyei sin benx automatic tengx jienv zoux jiu-baang naaic hnangv nor nyei, mbuo zoux guenx naaic hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv mbuo nyei sin zaangc naaiv biux mengh taux dongh diuc hnyouv nyei jauv. Sienx Yesu nyei mienh naaic benx Giduc nyei sin. Mbuo benx Yesu sin oc. Ninh nor Yesu Giduc naaic zoux mbuo m'nqorngv, hnangv nor naaic sin oix zuqc muangx m'nqorngv oc. Mbuo hiuv duqv nyei, sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo oix zuqc muangx Yesu Giduc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo hiuv ninh, mbuo hnamv ninh, mbuo ei ninh naaic benx muangx ninh nyei jauv. E^fe^so Sou da'feix zaang 15 yiemc naaic gorngv Yesu Giduc zoux m'nqorngv zoux bieiv. Sorng mbuo mv mbuoqc mbuo nyei m'nqorngv, mbuo hiuv duqv mbuo nyei sin mv muangx m'nqorngv nyei baengc naaic gengh kouv gorx oc. Zaux mun hnangv oc, haaix diuh norm dorngx mun nzengc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo nyei m'nqorngv-famv mbuox mbuo gorngv mbuo nyei zaux naaic mun, mv dungx caaiv oc. Mbuo zaux mun naaic zuqc tengx oc. Nyei zaux mun daaih yie mv nangc oix nyanc ndie zoux haaix nyungc oc, nyanc liuz ndie haiz mv mun nor yie mv gamh nziex caaiv oc. Caaiv daaih zoux daaih gauh mun. Nor diev jienv mun nor, zaux gorngv mun nor mv caaiv zuqc daaih zoux ninh gauh mun. Hnangv nor nyei. Mv baac maaih deix nor mbuo nyanc liuz ndie mbuo laaic duqv zaux mv mun nor mbuo caaiv oc, liuz nor hitv daaih zoux daaih aengx gauh mun aqv. Haaix zanc nyanc liuz ndie laaic duqv nongx mi'aqv oc, caaiv njiec zaux aengx omx mi'aqv, hitv dangh baac ninh nor oc. Ninh nor zoux mv nyanc ndie liuz diev jienv liuz bun ninh zaux ganh nongx. Ninh nor haaix zanc mun deix nor mbuo simv jienv deix. Jiu-baang naaic hnangv nor nyei. Naaiv mbuo mangc taux mv daan hnangv ninh gorngv mbuo naaic juangc nduqc dauh Singx Lingh. Naaiv da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 13 yiemc, mbuo yaac juangc nduqc nyungc qiex tauv. Ging-Sou naaiv nor bun mbuo mangc taux dongh Tin-Hungh bun nyei qiex. Naaiv mbuo juangc Singx Lingh nor, Ging-Sou ninh gorngv juangc qiex tauv Tin-Hungh bun naaiv, yietc diepv qiex mbuo mv maaih mbuo benx daic mi'aqv oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv haaix zanc qiex dangx oc, mbuo benx daic nyei mienh. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo nyei maengc naaic diepv diepv qiex. Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic njaaux taux mbuo jangx taux oc. Mv deix gorngv ninh zeix daaih ga'naaiv bun mbuo mangc taux gorngv dongh diuc hnyouv. Mv baac mbuo nyei qiex Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo jangx taux gorngv mbuo norm-norm qiex oc, oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc naaic, sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc oix zuqc hnangv nor. Diemv diemv qiex maaih maaih tauv naaic meih bangc kaux Tin-Hungh hnangv. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor oc. Mv daan naaiv ninh gorngv mbuo juangc dauh Singx Lingh hnangv, mbuo juangc nyungc maaih lamh hnamv. Baulo ninh gorngv se gorngv mbuo maiv maaih Yesu, mbuo baaux nzung mbuo haaix nor duqv daaih oc, maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh kaux dorngx, maengc maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc. Mbuo naaic juangc maaih lamh hnamv naaic weic zuqc Yesu zoux nyei gong hnangv. Mbuo juangc Yesu maaih lamh hnamv oc, mbuo nyei jiu-baang nyei wuonv, mbuo nyei jiu-baang nyei gorn hnangv nor. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang nyei mbuox heuc Cross Point oc. Maaih deix ninh mv hiuv duqv naaic eix leiz nyungc, cross ziepc nzaangc jaax, point nuqv taux oc. Nyungc-nyungc sic yiem mbuo nyei maengc naaic nuqv taux ziepc nzaangc jaax. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo haih juangc maaih lamh hnamv naaic weic zuqc nuqv taux ziepc nzaangc jaax Yesu zoux nyei gong. Se gorngv Yesu mv daic, Yesu mv nangh daaih, liemh Yesu mv zueiz nyei tin-dorngh oc, zoux mbu'ndongx mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv lamh longc. Baulo ninh gorngv oc, se Yesu mv daic, ninh nziaamv zuqc liouc cuotv, mbuo mv maaih haaix nyungc nzaaux mbuo nyei zuiz, mietc mbuo nyei zuiz. Hipv^lu Sou da'juov zaang ninh hnangv naaiv gorngv. Weic zuqc Yesu zoux nyei gong oc, weic naaiv mbuo nyei jiu-baang nyei mbuox zungv zanc-zanc horpc zuqc nuqv taux bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv, njaaux taux gorngv mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Nyungc-nyungc mbuo buatc taux naaic, bieqc gaengh mbuo horpc zuqc jangx taux, mbuo nyei zeiv mbuo horpc jangx taux, mangc njongc mbuo horpc jangx taux, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo juangc nyungc maaih lamh hnamv oc, weic zuqc Yesu zoux nyei gong mbuo se daaih maaih lamh hnamv. Zorngv mv maaih Yesu mbuo yaac mv zuqc zueiz naaiv, mbuo yaac mv maaih dauh zueiz naaiv. Weic zuqc maaih Yesu mbuo se daaih haih gapv zunv yiem naaiv oc. Weic naaiv maaih Yesu mbuo se daaih maaih lamh hnamv. Mbuo juangc dauh Ziouv oc. Baulo ninh gorngv maaih nduqc dauh Ziouv. E^fe^so Sou da'feix zaang da'hmz yiemc. Naaiv dauh Ziouv oc, mbuo buatc taux Yesu Giduc. Yie jangx, yie njaaux taux mbuo gorngv maaih mienh oix Yesu Giduc zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Mv baac Yesu zoux mbuo Ziouv gunv mbuo maengc nyei fai? Yesu zoux sin nyei m'nqorngv oc. Zorngv m'nqorngv naaic ninh gunv nzengc nyungc-nyungc. M'nqorngv-famv naaic gunv nzengc nyungc-nyungc oc. Mbuo nyei sin naaic hnangv nor. Mbuo buatc m'nqorngv-famv oc maaih jaan njiec, mbuo buoz zoux haaix nyungc gorx baac yiem naaiv m'nqorngv-famv jiez gorn daaih zoux m'nqorngv gunv. Mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux, Yesu nyei waac gorngv mbuox mbuo, ninh zoux mbuo nyei m'nqorngv, zoux mbuo nyei bieiv. Mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux oc, yiem jiu-baang naaic. Naaiv jienv nyei mbuo, mbuo mangc taux jiu-baang se Giduc nyei sin oc. Mbuo jangx jienv naaic, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc ei jienv m'nqorngv oc, Yesu zoux. Ninh mbuo yaac oc, mbuo zuqc jangx jienv oc, mv daan hnangv Yesu naaic, weic Yesu bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc dorngx, weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv Tin-Hungh oc. Mbuo zuiz-mienh haih ei jienv Tin-Hungh waac zoux weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv haih maaih caux jienv banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh mbuo yaac mbuo buatc mbuo bangc kaux Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih hnamv Tin-Hungh, haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Weic naaiv oc, mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Ziouv nor. Mbuo buatc daaih hnangv, sorng mbuo haih hnangv nor nor, mbuo se daaih jiu-baang haih maaih horpc fim dongh eix. Mbuo jiu-baang maaih sung gau, maaih ziex nyungc nongx gau lorqc, mv baac maaih ziex nyungc mbuo yaac zuqc zorc jienv mingh. Da'hnangv mbuo jaa-sic yiem mbuo jiu-baang mbuo longc jaa-sic mbuo zuqc zorc jienv mingh. Mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic yaac zuqc zorc jienv. Mbuo ganh nyei buonv-deic maengc mbuo yaac zuqc zorc jienv mingh. Jiu-baang yaac zuqc zorc jienv mingh, bun mbuo gauh haih hiuv Tin-Hungh, gauh haih hnamv Tin-Hungh, gauh haih ei Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Baulo yiem Ko^lin^to Sou 12 zaang oc, 12 yiemc taux 27 yiemc ninh biux mengh gorngv taux sienx Yesu nyei mienh se Giduc nyei sin. Sin zoux nyei gong mv fih hnangv. Mbuo daaih taux zueiz naaiv mv fih hnangv oc. Maaih mienh oc, maaih ziex nyungc gong mbuo zoux nyei gong mv fih hnangv. Yietc nyungc maaih nyungc gong zoux. Yietc laanh mienh, yietc laanh mienh nyei gong zoux. Yietc laanh maaih yietc laanh nyei jienv. Yiem mbuo jiu-baang yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mouz laanh mienh mbuo mv zeiz zoux zueiz don nyei mienh. Mbuo maaih jiu-baang nyei gong zoux. Mouz laanh mienh maaih nyungc mbuo haih zoux nyei. Dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei haaix nyungc, mbuo zuqc zoux wuov nyungc. Dongh mbuo haih zoux nyei, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix zoux, zoux weic Tin-Hungh, bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Ging-Sou ninh gorngv mv zeiz zoux weic mienh, mv baac zoux weic Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, mv daan hnangv, mv baac nyungc-nyungc sin naaic ninh mbuo zuqc zoux weic mbuo buatc buoz zaux yietc zungv jaa-sic yiem gu'nyuoz sin nyei jauv oc, mv gunv han piem ziex nyungc ga'naaiv oc, zoux daaih weic ceix norm sin wangc siangx. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong oc, weic zuqc ceix jiu-baang, ceix Tin-Hungh nyei sin benx wangc siangx nyei jiu-baang. Yietc norm sin haih wangc siangx weic zuqc nyungc-nyungc laanh laanh mienh zoux nyei gong oc. Haaix gorngv nyei zaux mv zoux gong 10 hnoi oc, gengh haiz kouv gormx fungc aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc, haiz ziangh kouv gorx, kouv nyei mienh, mv wangc siangx nyei mienh naaic, mbuo yaac mv oix tengx mienh. Yie zueiz jienv oc, jiex gorngv yie mv baengx gorngv mbuox mbuo, yie zungv jaic njiec gauh camv zinh ndaangc yie sorng qaqv ziangh hoc. Weic zuqc haaix nyungc oc, zaux mun mv haih mingh lorz nyanc daaih, zuov jienv mienh dorh daaih bun mbuo nyanc nor, mienh mv dorh daaih mbuo mv duqv nyanc nor, mv nyanc camv ndongc haaix. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc, bun mbuo mangc taux naaic, mbuo mv wangc siangx naaic, mbuo mv gunv taux mienh oc. Mbuo oix mienh liuc leiz mbuo hnangv. Yie oix nyei sieqv mbuo buov wuom-jorm daaih bun yie, oix nyei auv bouh hnaangx daaih bun yie nyanc, yie maiv oix dongz, dongz zaux mun haic nor. Mbuo mv wangc siangx mienh naaic, mbuo oix mienh liuc leiz mbuo, mv baac wangc siangx mienh naaic, mbuo oix mingh liuc leiz mienh. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei jiu-baang yaac hnangv nor. Mbuo mv wangc siangx naaic, mbuo mv hiuv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh naaic, mbuo mv wangc siangx naaic, mbuo mv oix mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, mbuo mv oix cau fiem taux mienh nyei sic. Mv baac mbuo zuqc wangc siangx nyei mienh, se daaih haih mingh liuc leiz, haih goux taux mv wangc siangx nyei mienh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo mangc taux hnangv Yesu gorngv nor, mbuo zorqv nqoi ndiangx-gaanx yiem m'zing, se daaih mingh tengx mienh baan la'fapv oc. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, mbuo ganh zuqc maaih wuom yiem mbuo wuom-kuotv, se daaih mingh bun wuom mienh hopv. Zoux mbuo zuqc wangc siangx nyei mienh naaiv jienv nyei, mbuo jiu-baang naaiv hnangv nor. Naaiv ninh gorngv taux mbuo mbuo sin hnangv nor. Yiem Cross Point jiu-baang naaiv mouz deic naaiv mbuo mbuo taux mv daan gorngv mbuo mbuo haih hiuv, haih hnamv, haih ei oc. Mv baac oix bun mbuo mouz laanh jiu-baang mienh hiuv duqv naaic. Naaic hnangv nor, weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh caux ninh maaih jiu tong nyei mienh oc, mbuo se daaih haih hnamv ninh, hnamv ninh nyei mienh, ei jienv ninh lingc zoux nyei mienh, mbuo se daaih haih, mv daan gorngv mbuo haih cuotv ga'nyiec mingh oc. Taux kang haih cuotv ga'nyiec mingh mbuox mienh hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh, hnangv nor haih hnamv Tin-Hungh, hnangv nor ei Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo hnangv nor zoux jienv. Naaiv jienv mbuo, Yesu njaaux taux ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, mbuo zoux nyei gong naaiv daaih fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv, hnangv norm dorngx mun, ziangh norm sin zuqc mun. Hnangv norm dorngx duqv mienh taaih oc, ziangh sin zuqc taaih. Mbuo zoux yiem jiu-baang yaac daaih hnangv nor. Mienh mv zeiz gorngv taux mv dauh mienh zoux haaix nyungc oc, gorngv taux wuov norm jiu-baang mienh, gorngv taux sienx Yesu nyei mienh. Zeiz nyei hnangv. Mv zeiz yie ganh haiz, yie se gorngv mbuo haiz taux naaic nyei. Weic naaiv mbuo jiu-baang mienh oc, mouz laanh mienh oc, mv daan goux jienv mbuo nyei maengc, goux jienv jiu-baang nyei maengc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Naaiv jienv yaac Yesu njaaux taux ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv ninh mbuo benx yietc nyungc oc, yietc nyungc maaih nyungc gong zoux. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc oc, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh. Weic zuqc maaih nyungc mbuo haih zoux nyei. Yie buatc jiu-baang mienh maaih camv gorqv maaih ziex dauh mienh butv baengc, yie zungv gaengh taux ninh mbuo biauv, mbuo mingh taux mi'aqv. Yie zungv mingh taux ninh mbuo biauv, haiz gorngv mbuo zorqv lai-hnaangx bun ninh mbuo mi'aqv. Mbuo maaih Tin-Hungh fuqv bun taux mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor zoux. Maaih deix mienh mbuo maaih zingh nyeic haih zuangx ziex nyungc oc. Mbuo zuangx ga'naaiv mbuo laanh tengx laanh bun jienv ziex nyungc. Mbuo maaih zingh nyeic zoux ziex nyungc, mv gunv haaix nyungc baac oc. Mbuo maaih nyungc nyei, mbuo longc mbuo zingh nyeic daaih weic ceix mienh, ceix jiu-baang oc. Mv zeiz longc zingh nyeic weic mbuo ganh. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo buatc Yesu gorngv waac-meiv wuov, ninh gorngv Tin-Hungh oc, maaih dauh ziouv nor bun zingh nyeic ninh nyei bou. Maaih dauh duqv gauh camv deix, maaih dauh duqv gauh zoqc deix, maaih dauh duqv mv dien hnangv, yietc norm hnangv. Mv baac duqv camv deix wuov deix oc, duqv biaa gouv fai buo gouv fai deix dorh mingh aengx zoux, aengx zornc duqv gauh camv deix. Mv baac duqv yietc gouv wuov dauh ninh gorngv, O, yie nzauh jienv haih ndortv, nzauh jienv yie ziouv bun naaiv zoux haih ndortv, hnangv naaiv yie dorh mingh wetv biopv bingx jienv. Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei zingh nyeic naaic hnangv nor. Mv gunv mbuo duqv yietc gouv, buo gouv, biaa gouv, aengx dorh mingh zoux duqv mbuoqc wuov. Mv baac zorqv Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo oc, mbuo mv zoux longc weic Tin-Hungh nor, zaih dangh nziouv zanc oc, mbuo nyei zingh nyeic mbuo yaac ndortv fih hnangv. Naaiv hnangv nor, haaix nyungc zingh nyeic baac yiem jiu-baang nor, dongh mbuo maaih nyei mbuo mv longc nor, mv guenx zoux douc nor mbuo mv haih. M'tangv nzung fai oc, Haaix nyungc baac mbuo haih nyei zoux oc. Zorqv mbuo mv baaux lauh deix mbuo daaih mv haih baaux mi'aqv. Mv haih zatv lauh deix mv zatv mbuo daaih mv haih zatv mi'aqv. Haaix nyungc baac mbuo maaih zingh nyeic, mbuo jaa longc weic Tin-Hungh naaic, m'deix jaa-sic mbuo zoux nyei naaic aengx gauh mbiaangc yaac aengx gauh haih weic zuqc Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun oc. Mv baac zorqv mbuo mv longc weic Tin-Hungh oc, mbuo jaa ndortv. Naaiv jangx jienv oc, mbuo ziangh nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo benx yietc norm sin. Nyungc-nyungc meih zoux naaic zuqc taux yie, nyungc-nyungc yie zoux naaic zuqc taux mbuo. Sin maaih norm dorngx mun yaac mun taux deix. Mbuo mv dungx laaic daaih gorngv mienh mv cau fiem taux mbuo oc. Maaih camv nyei yiem jiu-baang mbuo nzunc baav mienh mv cau fiem fai cau fiem nyei. Mbuo naaic jienv fih hnangv yiem naaiv oc. Mouz laanh mienh naaic. Weic naaiv oc, mv nyei mauv, mv nyei mouz deic bun taux mbuo naaic, mv nyei hnamv bun taux mbuo naaic, njaaux mbuo zien Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo haih ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Naaiv naaic yie biux mengh hnamv naaic dongh naaiv bun taux mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, bun mbuo hoqc taux naaiv. Liuz dieh norm buoqc zaangc mbuo aengx juangc jienv hoqc mingh gauh camv oc, bun mbuo hnangv naaiv hiuv duqv yietc norm sin nyei mouz deic. Ih hnoi oc, yietc norm sin mbuo nyei mouz deic, mbuo maengc nyei mouz deic, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh nyei za'eix ziangh. Naaiv mbuo horpc zuqc hnangv nor. Liuz yie porv gauh muonc deix naaiv, hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Mbuo baaux nyei nzung nqa'haav laai gorngv taux Yesu njoux zuiz-mienh. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh longc haic nyei, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei dorh maengc, maiv zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu, duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo ziouc maiv haih baamh jienv zuiz mingh. Haaix dauh corc ginv baamh jienv zuiz yangh hmuangx nyei jauv, wuov dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamh zuiz se mienh naamh nyouz. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux waac. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux nyei ninh ziouc ei jienv zoux. Goiv yienv nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Loz nyei maengc jiex benx siang-zeih daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu buangv liuz mbuo nyei zuiz, mbuo haih baamh jienv zuiz mingh dorngc Ziouv. Duqv njoux nyei mienh ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, Tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.